Cari makan kok nggak mau ya. Oh, ya. Susah nih diajarin makan. Masuk. Takut deh nih. Iya. Aduh, Mas Oki, lempar lagi, lupas. Aduh, wis. Sini. Saya tambah ngumpet. Sini, blok. Bocah, dasar si bocah goblek. Gelembek mau mangan. Oh ya iku ya. Sini mbok kene dipanggil koyo elang iki, Boy. Iya. Mana elang itu, Bu? Masuk. Ya, Boy. Dilatih, Boy. Jangan.